Well dír i bhrís seo é an nuíocht as America don láineh dé híine an tochtú lá Beltainne ráhíle sa chuig déag. Zádíide domsa de orpach arbe ní hiad scéalta ní hé nuíocht America in scéal mór an neamh ach nuíocht an riocht déantaithe nó riocht déantaithe áit rá ol táchan inné agus in áráid leis an bártaí cumadach ní hamháin a síocháin a chuineáil ach corleo agus siad pártaí na naibrithe mas féidir rééis sin a chur ar Labour Sasanna agus na Lib Dems cáilteoirí móra an oltáchain. Cháil Labour túairim is fé sé síocháin agus cháil na Lib Dems túairim is síocha chuig síocháin, cibé níl fácaí ag na Lib Dems in iseach sé síocháin, sé sin síocháin. Tá níos mó síocháin inis ag a DUP, slán na scéalaí ná na Lib Dems. Agus is deacair a thuais go bhfuiltí na Lib Dems a eicáil tíocht leis rís. Ach cén sorta amadí wahab go neacha siad isteach a gcóiríaltas leis na cumádaí. Suchtaí neacham na rá pháirtí chomh fad well, diailtaí páirtithe eile a eicáil níos faideánna chéile ach níor díos nádúra iad agus siad bhuiléir sin dá phobal na riocht déantaithe. Cibé scéalta móra na Stát Aontaithe i bhí híon tá chuairt a chóirc in Nuaurach sa rééis tuairt le fios go bhfuil chlár bailiú sunraí de chuid an NSA an áisínteacht náisiúnta sláindála in Aindlí agus tá seo an táhachtach. Sé de bhí sa chláir seo ná an NSA ag bailiú eolais faoi ghlíochaní ghathán fud fad na Stát Aontaithe. Beag ban na húsáideoirí ná Céirmhíd. Agus thug an NSA le fios gur chiall siad san go raibh an dlí ar a daoibh mar gheall ar cén tacht Patriot Act. Ritheadh beag na díreach inne ansathe an 19 meán fómhair 2001. Dí ar nia tá America ag teacht chuige fin más féidir éis sin an rá tar éis níl mé idir achrannach rá ach is rééis cho sláindáil dírithe agus a bhí an tír. Cibé dúirt an NSA dar leo go raibh sé seo ceadathe ag a dlí go háirithe faoi foráil $250 den Patriot Act. Agus tá sé seach táhachtach go bhfuil an chuairt achomhaireach seo tar éis rá go bhfuil an foráil seo den Patriot Act in na bunreachta is cosúil gur rialú
vonrecht toilé in Nordiere ní sa gom cén fá chud na fáhannaí cén chúis a bhí Jacob an chláirseid a chuid in sé a rialú neamhleach ach tá sé dianta acu. Scéal ver dó hí anchuid agus scéal táhachtach is seo America mar gheallar an méid sin daoine sa bhean aicme a úsáid sin an tidilín. Dearan níos mó ná pobl na héireann agus is cosúil de réir na neolathe a bhfuil gachrad ar ólas acu go háidethe óla politiúil. Go rá úsáideoirí na meán sóisialta á bólarú sé sin go raibh siad á seola go ráthíomh na hargóna seachas teachta bheith Jacob go sóisialta dhearcaí agus túirimí eile. Is cosúil ábh nach fíor sin. Bhí na hólathe seo árála fada bhí ar nó únéir í Facebook agus Twitter agus a héad ag tuairt le fios náfíor sin agus tá an talt seo san iris cháiliúil science tar éis tuairt le fios nach bhfuil an tionchar sin roine agus cheapú go raibh. Ba é an feitís mór a bhí roine ar á Facebook agus Twitter agus na meán sóisialta eile ag cuimhéad na scéalta a léitú agus na túirimí a nochtú agus an sin ag tuispáint scéalta duit a bhí mar an ggéanna. Mar sin dá dúrthála fios go raibh saoim, well, dá dúrthála fios is a clic go raibh saoim agat sna scéalta faoi chomadachas. Deá níos mór scéalta faoi chomadachas agus ní éicreach tú scéalta liberálach níos mó. Agus cosúil nach bhfuil gom raithan rudí níos mó ar na cáirde atá agat sna meán sóisialta ná ar aon rud eile. Agus ní lína bailíoch an rang scéalta do cháirde sna meán sóisialta margheall ar do thuairimí politiúla nó margheall ar do cháirde. Scéal simúil mar sin nach bhfuil na meán sóisialta ag pólarú úsáideoirí idirlí ná mar bhí daoine ag ceappa go dtí seo. Scéal vir trí scéal scan trúil baineann an scéal seo le Ebola. Is cosúil go raibh dochtúir in Atlanta dar bannam Ian Crozier galratha sin rá gur thug sé Ebola agus ar cuireúisteach san ospidéala agus gur tháinig sé slán agus ligúmachchas san ospidéala ach ráhíd or gíon céird a fachas ina thuaile Ebola. Bhí an túil an taon súil lof le Ebola agus bígan dóibh ligint reisisteach san ospidéal arís agus rud agus cóidú ceart a thuirstú. Dó, bhí is ag daoine go bhféadfach Ebola fannacht na bio is seabhain fearr. Ach ní raibh is acu go bhféadfach Ebola fannacht in leachtaní corp. Corportha? Leachtaní eile cibé sa chorp. Corportha.
leachtan í chorpara chosúil leis na leachtan níos na súile agus crothúna sé seán is go féidir. Ach is chosúil cé go rá méidáide í bóla in deor a súile nach bheitach sé aine eile a gáalrú leis. Scéal I bhí ceathir scéal simúla seo freisin, scéal políochta rís. Ag baint leis a ggógáil. Tá an seanad leis bille a ritsid ag éileh a bheith ná bhór a ladar tunchar a bheith hacob in san próisias síochána idir Réimeas Obama agus an Íráin. Farir chaithí mé an rud seo a stopúna is mar ar a telefón.